Helo bawb, croeso i'r sesiwn. Felly, fel dilyniant o'r sesiwn diwetha yn eithon ni, da ni'n canolbwyntio ar Gymraeg Iaith, ar gyfer TGAU. Y sesiwn diwetha wnaethon ni ganolbwyntio arni hi oedd sut i fynd ati i ysgrifennu cyflwyniad llafar a sut i baratoi ar gyfer cyflwyniad llafar unigol. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn edrych ar ail ran yr uned llafaredd. Mi fyddwch chi ym mlwyddyn 11 yn gorfod mynd ati i drafod mewn grŵp. Felly, yn y sesiwn heddiw yma, mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar sut mae'n mynd ati i baratoi ar gyfer y rhan yma o'r arholiad. Felly, os edrychwch chi ar y sleidiau canlynol, beth sydd gennym ni'n fan hyn? Awn ni yn ôl i'r cychwyn yn fan yna, os da chi'n gallu gweld y sleidiau. Felly, ia, trafodaeth mewn grŵp ymateb a rhyngweithio. Mae hwn yn cyfri 15% o'ch gradd TGAU chi. Felly, 15% am y llafar unigol a 15% am ymateb mewn grŵp. Felly, be da ni'n gorfod wneud? Wel, mi fydd angen i chi i chwblhau hi, fel dwi'n deud, mewn grŵp o 3. A mi fydd angen i chi gynnal trafodaeth sydd yn para tua 10 munud. Mi fyddwch chi yn derbyn sbardun trafod gan eich athro neu eich athrawes cyn yr arholiad. A mae hwn fel arfer yn digwydd ychydig o wersi cyn eich bod chi'n cael eich recordio. Iawn. Felly, mi fydd yna ddewis o 3 sbardun. A be da ni'n golygu pen da ni'n deud sbardun ydy, mae yna 3 o thestyn gwahanol. Iawn? Ac yn wahanol i'r llafar unigol, testunau lle ydych chi'n mynegu barn ydy'r rhain. Felly, yn y gorffennol, da ni wedi cael testunau sydd yn trafod hawliau cyfartal i fechgyn ac i ferched. Da ni wedi cael testunau sydd yn sôn am gau ysgolion gwledig. A wedyn, da chi'n mynd ati yn eich grŵp i ddewis pa destun da chi isio mynegu barn arno fo. Felly, fel arfer, os ydych chi'n methu dod i gytundeb efo'ch gilydd mewn grŵp o 3, mi fydd yr athro neu'r athrawes yn eich helpu chi ac yn rhoi syniadau i chi ar ba destun neu ba sbardun sydd fwyaf addas. Felly, mae eisiau chi feddwl o ddifri am ba destun sgynnoch chi fwyaf i ddeud arno fo. Chi'n meddwl digon o wybodaeth. Felly, un peth pwysig yn fan'na, os ydych chi'n gweld yn yr ysgrifen coch, does gynnon ni ddim hawl i sgriptio'r drafodaeth. Felly, yn ddigon tebyg i be oedden ni'n sôn amdano fo pan oedden ni'n trafod llafar unigol. Tyda ni ddim i sgriptio, felly tyda ni ddim i ysgrifennu be da ni eisiau ddeud, a'i ddarllen o allan. Mae'r drafodaeth i fod yn un naturiol. Felly, ble mae dechrau? Felly, y nod yn y dasg yma ydy siarad am 10 munud, felly mae gennych chi 2 berson arall efo chi yn y grŵp, a ydych chi'n siarad am 10 munud am y pwnc dan sylw sydd yn y sbardun. Dych chi yn cael defnyddio'r wybodaeth sydd ar y darn darllen, felly mi gewch chi 2 dudalen A4, a mi fydd yna lwyth o wybodaeth ar y tudalennau yna i chi, am y testun dan sylw. Felly, gallith o fod, fel o'n i'n sôn, am hawliau merched, ffonau symudol, ydyn nhw'n dda neu ydyn nhw'n ddrwg, technoleg, gallith o fod yn unrhyw destun. Ac ar waelod y darna wedyn, mae yna 3 pwynt bwled sydd yn sbarduno trafodaeth. Felly, mae yna 3 cwestiwn, os liciwch chi, ar ddiwedd y sbarduna sydd yn annog chi wedyn i feddwl am eich barn chi. Felly, unrhyw adeg lle da ni eisiau mynegu barn, mae'n bwysig bod chi'n dweud beth ydych chi'n meddwl. Yn y marn i, dyma beth dwi'n gredu, rydw i'n grif o'r farn, ac yn y blaen. Ond mae hefyd yr un mor bwysig bod gennych chi ddigon o dystiolaeth i gefnogi beth ydych chi'n dweud. Felly, mae'n bwysig bod gennych chi ddigon o wybodaeth yn y darn ac yn gefndirol i gefnogi yr hyn ydych chi eisiau i wneud fel pwynt. Mae croeso i chi hefyd sôn am eich profiadau personol wrth drafod.
Oce, chi'n gallu gweld y sleid yma. Reit, sut mae dechrau ta? Wel, da chi wedi penderfynu ar eich sbardun, da chi'n gwybod am beth da chi'n mynd i fod yn trafod. Mi fydd na gyfnod wedyn i chi fod yn paratoi o'r gorau. Felly, yn eich grwpiau o 3, tydio ddim mater o un person yn cadeirio a'r 2 person arall yn anghytuno. Nid dyna ydi pwrpas yr arholiad o'r gorau. Y pwrpas ydi bod chi yn y grŵp o 3 yn cael trafodaeth mor naturiol ac sy'n bosib. Iawn? Felly, os newch chi edrych ar y sleid yma, mae yna ffynonella y gallwch chi i defnyddio. Iawn, mae croeso i chi ddefnyddio y ffynonella hyn. Felly, wrth i chi baratoi, ydych chi'n gwybod pa destun ydych chi'n mynd i fod yn ei drafod. Mi fydd gynnoch chi wedyn ychydig o wersi i ddod ar holl beth at ei gilydd. Felly, fel gwaith cartra dydwch, gallwch chi fynd ar y we, i chwilio am fwy o wybodaeth. Gallwch chi edrych mewn papurau newydd, cylchgrona, unrhyw lyfrau, unrhyw bamffledi, neu unrhyw rhaglenni deledu neu radio, sy'n gallu eich cefnogi chi hefyd. Okay? Fel o'n i wedi cynghori yn y sesiwn diwetha, gallwch chi hefyd mynd i ofyn i unrhyw athro, iawn, felly os ydych chi yn mwynhau daearyddiaeth, neu os ydy'r testun ydych chi'n mynd i fod yn mynegu barn arno fo yn destun sy'n ffitio mewn i daearyddiaeth, gallwch chi mynd i ofyn am chydig o gyngor, hanesyddol yn yr un ffordd, gallwch chi ofyn i'ch athro hanes efallai. Okay? Defnyddiwch yr adnoddau a'r bobl sydd gennych chi o'ch gwmpas i'ch helpu chi. O'r gorau wedyn, erbyn diwrnod yr arholiad wedyn, bydd gennych chi ddigon o wybodaeth i lenwi'r 10 munud. Iawn? Felly, cyn bod ni'n mynd ymlaen, so just checio bod y sleidiau yn gweithio i chi. Okay? Felly, trafodaeth mewn grŵp o 3, ymateb ar rhyngweithio 15%. Cael sbardun gan yr athro, dewis wedyn pa destun ydych chi eisiau wneud, ddim sgriptio, ond yn hytrach gwneud gwaith ymchwil. Okay? Felly, fanna, da ni wedi cyrraedd. A fel o'n i'n sôn, mae croeso i chi sôn am eich profiadau personol hefyd. Iawn, does dim byd o le efo hynny. Felly, os ydych chi eisiau cyfeirio at rhywbeth sydd wedi digwydd i chi yng nghyd-destun yr sbardun, mae hynny'n hollol iawn hefyd. Gorau? Reit, y drafodaeth ei hun. Iawn, felly ydych chi wedyn wedi mynd ati i benderfynu ar y testun. Felly, os ydych chi'n gwneud ffona symudol, neu os ydych chi'n gwneud beth yw bod yn Gymro dyddiau yma, beth bynnag ydy'r testun sgennoch chi, iawn, ydych chi eisiau meddwl wan, sut ydw i'n mynd i gynnal 10 munud? Felly, fel grŵp wedyn, ydych chi'n cael cyfnod paratoi cyn yr arholiad. A be fyswn i'n bwysleisio fan hyn ydy, gnewch y mwyaf o'r amser yna. O'r gorau, achos mae 10 munud pan ydych chi'n cael eich recordio yn mynd i hedfan. Ceisiwch gymryd sylw o sylwadau aelodau eraill yn y grŵp. Be sy'n dueddol o ddigwydd pan ydyn ni falle yn nerfus, neu pan ydyn ni yn poeni am rhywbeth, ac yn meddwl, mae hwn yn arholiad, dwi eisiau gwneud yn dda, dim ond un cyfle sydd, da ni'n dueddol falle i orfeddwl be da ni eisiau ddeud. O'r gorau. Felly, ceisiwch neu bob ymdrech i wrando ar yr hyn mae'r aelodau eraill yn y grŵp, neu'ch ffrindiau chi o bosib sy'n y dosbarth efo chi. Ia, y bobl sy'n y grŵp efo chi. Ceisiwch wrando yn ofalus ar be maen nhw'n dweud. A wedyn bod chi yn eich tro yn ymateb i be ma'ch aelodau eraill chi'n dweud. Okay? A mae hwnna'n sgil eitha anodd i bob pwrpas. Achos da chi ddim yn gwybod be maen nhw'n mynd i ddeud. Da chi methu rhagdybio be maen nhw'n mynd i ddeud. Ond eto i gyd, mae angen i chi fod yn barod i fedru i herio nhw, herio i barn nhw, fel pam wyt ti'n deud hynny, pa dystiolaeth sy'n gen ti gefnogi hwnna, neu bod chi'n gallu ymateb drwy ddweud, rydw i'n cytuno fo beth ti wedi dweud yn fan hyn oherwydd. Iawn? A mae hwnna dipyn bach yn anodd. Felly fyswn i'n cynghori chi yn yr amser sgynnoch chi, cyn y diwrnod yr arholiad, ymarfer efo'r 2 neu'r 2 arall sy efo chi yn y grŵp, iawn? A mae 3 mewn grŵp yn rhydd perffaith, gan sicrhau bod gan pawb gyfle i drafod. Felly, ydych chi wedi gweithio allan wan, os ydych chi'n mynd i fod yn siarad yn gyfartal, mae gennych chi ryw chydig dros 3 munud yr un i fod yn siarad yn does. Iawn? Rita, yn y coch yma'n hyn, mae yna chydig o frawddegau sy'n gallu helpu chi. Iawn, felly os ydych chi ddim yn siŵr sut i lenwi'r gwagle yma o 10 munud, dyma rei enghreifftiau.
Mae croeso i chi ddefnyddio'r rhain a benthyg nhw. Rwy'n cytuno gyda'r hyn soniais ti amdano, ond hoffwn ychwanegu at dy bwynt. Pan drafodus di hyn, meddyliais i hyn. Yn ychwanegol at dy sylwadau am, does dim rhaid i chi gytuno fo'ch gilydd, iawn? Cofiwch, pwrpas y dasg ydy dechrau trafodaeth am bwnc arbennig ac i glywed barn amrywiol, iawn? Hefyd, yn barchus, da chi'n eisiau mynd i ffrio, nag oes, iawn, hefo'ch gilydd, ond os fedrwch chi feddwl am sut mae dadla neu cynnal dadl yn broffesiynol, iawn, dyma math o frawddegau sy'ch chi'n gallu defnyddio i helpu chi. Dwi'n deall dy safbwynt di, ond anghytunaf gyda dy bwynt am y rheswm yma. Dydw i ddim yn cytuno gyda dy safbwynt oherwydd mae gwrando yr un mor bwysig a siarad, felly mae'n bwysig bod chi'n annog ac yn rhoi cyfle i eraill rannu'ch syniadau chi. A falle ar y pwynt yma, un cwestiwn mae dysgwyr wastad yn ofyn ydy, ydyn ni'n cael yn marcio am y grŵp? Na, ydych chi'n cael eich marcio am eich cyfraniad chi. Reit? Felly, ar y diwrnod, os ydy rhywun yn mynd yn nerfus iawn, mae rhywun yn y grŵp yn dawel, dydy'r nid marc am y grŵp ydych chi'n cael, ond marc unigol. Okay? Felly, mi fydd cynnwys beth ydych chi'n drafod yn cael ei farcio allan o 20, a mi fydd iaith, safon yr iaith ydych chi'n defnyddio yn cael ei farcio allan o 20 hefyd, felly cyfanswm o 40. Okay? Union fel y llafar unigol. Alright? Fan hyn ta, hyder, okay? Ond ta, mae hyder yn golygu mwy na gweiddi a bod ar dop eich llais yn dydy, okay? Gallwch chi fod yn dawel hyderus. A fel da ni wedi sôn yn barod, mae hwnna'n golygu gadael i bobl eraill fynegu barn nhw. Lle mae gadael i bobl eraill siarad yn mynd i'ch helpu chi, ydy bydd yna rhywbeth yn ei sgwrs nhw yn helpu chi wedyn i ymateb. Okay? Achos beth ydych chi eisiau trio osgoi ydy bod o ddim yn dri cyflwyniad. Ydych chi'n gwybod bod Siôn yn siarad, mae Sian yn siarad, a wedyn Dechitha'n siarad, a bod yna ddim math o ddilyniant neu gysondeb rhwng y sgwrs. Iawn? Felly, tas ydych chi'n cael eich rhoi efo'ch gilydd a bod chi'n gorfod recordio yn y fan a lle, mae yna beryg y bysa hynny'n digwydd. Ond gan fod gennych chi amser paratoi ac amser i ymarfer, mae yn holl bwysig bod chi yn manteisio ar y cyfle yna. Okay? Reit, sut ydym ni'n dangos bod ni'n gwrando? Ond yn fan'na, os edrychwch chi ar y pwynt cyntaf, gnewch gyswllt llygad gyda'r person sy'n siarad. Okay? Mae hynna wastad yn rhywbeth da, a mae wastad yn rhywbeth eiddfed iawn i'w wneud. Okay? Anghofiwch bod y tab yn recordio chi. Ceisiwch edrych ar y person sydd yn siarad, a bod chi'n ymateb wedyn i'w safbwyntiau nhw. Ond ta, pwynt bwled 2 yn fan'na, okay? Mae hwn yn eitha anodd bod chi'n adeiladu ar syniadau pobl eraill. Okay? Mewn sefyllfa fel hon, un o'r pethau sy'n poeni rhywun ydy be os ydy fy ffrind yn dweud rhywbeth o'n i eisiau dweud. Ia? A da chi eich di meddwl, dwi'n mynd i sôn am hyn, ac yn sydyn reit, a'r person yn y grŵp di ddeud o. Dim ots. Okay? Tydy hynny dim ots o gwbl. Mae croeso i chi ail ymweld â'r pwynt. Iawn? A gallwch chi wedyn, os ewch chi edrych ar yr ail bwynt na fanna, iawn, i adeiladu ar dy bwynt di, Siôn, iawn, hoffwn i ychwanegu. A ydych chi'n deud eich pwynt chi? Does dim byd o'i le ar hynny. Okay? Nid y cyntaf i gynnig i barn ydy. Ydych chi'n gwybod, nid cyntaf i'r felin. Mae'n gyfle i bawb gyfrannu. Cwestiynu pwyntiau sy'n cael ei gwneud gan eraill. Da ni wedi sôn chydig bach am hwnna'n gynharach yn dod, bod chi'n gwneud pob ymdrech falle i herio. Mi fedrwn ni herio mewn ffordd sydd yn neis, ia, mewn ffordd sydd yn deg, bod chi yn cwestiynu falle, okay? Ac yn dweud, pam wyt ti'n deud hyn, lle mae'r dystiolaeth yn dangos yn wahanol. Math yna o beth. Bydd trafodaeth sy'n llwyddiannus yn llifo'n dda, okay? Efo'r aelodau'r grŵp cytuno neu'n anghytuno gan gynnig rhesymau dros ei barn. Okay? Felly, ceisiwch feddwl amdano fo, yn yr un ffordd ydych chi'n gwneud unrhyw waith yn yr ysgol. Ydych chi'n gwybod, meddylwch amdano fo mewn camau. Rhoid eich barn, rhoid rhesymau, rhoid tystiolaeth. Okay? Fel bod pawb yn cael y cyfle i gyfrannu.
Reit, oce, pethau bach syml, hollol amlwg efallai. Oce? Pethau mae eisiau ni osgoi wneud, pethau falle sydd ddim yn arfer dda pan da ni yn mynegu barn mewn grŵp, iawn? Ceisiwch beidio torri ar draws neb arall sy'n siarad. Felly, os gennych chi berson sydd yn gwneud ei bwynt, a falle bod chi'n meddwl weithiau bod chi'n helpu drwy ddod i mewn os dyn nhw methu cofio'r gair Cymraeg, neu os dyn nhw ddim yn cofio be oedden nhw'n drio i ddeud, bod chi'n meddwl bod chi'n helpu. Rhowch amser i'r person sy'n siarad. Okay? Peidio torri ar draws. Peidio dod i mewn pan maen nhw'n nghanol brawddeg chwaith. Ia? Achos weithiau mae rhywun jyst angen chydig o eiliadau i brosesu be maen nhw eisiau ddeud, a wedyn bod nhw'n cael y cyfle i gyflwyno i pwynt, heb bod neb wedi siarad ar eu traws nhw. Okay? A siarad dros bobl ynde. Ia? Mae yna arfer weithiau, a mae o'n digwydd achos mae rhywun yn nerfus, i bobl dweud, ia, dwi'n cytuno, dwi'n cytuno, dwi'n cytuno, dwi'n cytuno. A be mae o'n neud ydy prynu ychydig o eiliadau i chi feddwl ynde. Ia? Os fedrwch chi osgoi wneud hynny, ia, bod o jyst yn mynd i ryw arfer bach fel cytuno, cytuno, cytuno. Ceisiwch gymryd cam yn ôl, gadael i'r person siarad, a wedyn prosesu sut ydych chi'n mynd i ymateb. Iawn? Pan ydych chi'n dechrau'r drafodaeth, ceisiwch ofyn cwestiynau agored, sef cwestiynau sydd ddim yn gallu cael ei ateb gan ddefnyddio ia neu na. Felly gallent arwain y trafodaeth greichgar a diddorol. Iawn? Felly, ceisio osgoi cwestiynau caeedig fel am be mae'r darn yma yn sôn, ffonau symudol. Okay? Di hwnna'n mynd chi'n bell iawn nag di. Be di'ch barn chi ar ffonau symudol yn yr ysgol? Hwnna'n gwestiwn agored. Dydy? Felly cwestiwn pen agored ydy cwestiwn sy'n caniatáu i chi fod yn gallu meddwl yn ddyfnach, siarad mwy, dweud eich barn, rhoi rhesymau. Okay? Felly caeedig ydy cwestiynau ia neu na. So os fedrwch chi geisio osgoi math yna o gwestiynau. Gorau? Reit, felly da ni wedi sôn dipyn bach ynglyn â strwythuro dadl yn do, a sut mae gweithio hefo'n gilydd. Ond ta, y rhan nesaf ydy'r iaith a'r defnyddwr Gymraeg. Iawn? Felly, efo'r dasg benodol yma, a fel y cyflwyniad llafar unigol, dych mae un cyfle fydd, felly un cyfle da ni'n cael ei wneud o. Cofia bod safon eich iaith chi a'r cywirdeb yr iaith yn cael ei hasesu hefyd, just gymaint ar cynnwys. Okay? Felly mae eisiau ni drio bod ni'n gwneud pob ymdrech i siarad yn naturiol, a mor gywir ac y gallwn ni. Okay? Felly beth ydych chi'n gallu wneud ynde, fel gwaith cartra, unwaith ydych chi wedi penderfynu ar eich testyn, iawn? So cofiwch hwnna ddewis o 3, a ydych chi'n dewis pa un ydych chi eisiau wneud fel grŵp. Okay? Efo'r testyn yna wedyn, ceisiwch chi wneud rhestr o eiriau, a hyd yn oed os dyn nhw'n Saesneg, okay? Sgwennwch nhw, cofnodwch nhw, ceisiwch wedyn ffeindio'r geiriau Cymraeg cyn yr arholiad. Okay? Fel bod chi'n gwybod wedyn, ydych chi wedi cael cyfle i baratoi, a ydych chi'n gwybod wedyn be di'r terma, a be di'r terminoleg ydych chi eisiau ar y diwrnod. Okay? Yn yr un modd, ydych chi'n gwybod geiriau neu berfenwau ar ôl yn. Mae hyn yn dangos, mae hyn yn awgrymu, mae hyn yn ategu, mae hyn yn cyfleu. Iawn? Felly, os ydych chi'n gyfarwydd, mwy cyfarwydd ar terma yma'n Saesneg, iawn? Geiriau dadansoddi, da ni'n galw nhw, a byddwch chi'n defnyddio nhw lawer wrth baratoi ar gyfer papurau 1, 2, 1, 3. Iawn? Ond ceisiwch chi fynd i'r arfer o ddefnyddio y terma yma. Okay? Achos maen nhw'n mynd i fod yn handi i chi, maen nhw'n mynd i fod yn rhaid eich eisiau defnyddio trwy gydol y 2 flynedd Cymraeg Iaith a llen mewn ffordd. Okay? Yn dangos, yn cyfleu, yn golygu, yn awgrymu, defnyddiwch rheina. Okay? A wedyn byddwn nhw'n llifo wedyn yn fwy naturiol i fewn i'ch sgwrs chi. Reita, ac y rhan yma'n hyn, dwi wedi rhoi fan hyn, wrth baratoi, terma, geirfa, brawddegau, rheola gramadegol ar y daflen baratoi. Ond un peth dwi wedi anghofio sôn amdano fo, mi fyddwch chi'n cael cyfle i wneud chydig bach o nodiadau. Felly, ydych chi'n cael cyfnod paratoi, so mi gewch chi gyfnod paratoi efo'ch grŵp, a gewch chi gyfle i wneud chydig bach o nodiadau, a gewch chi fynd
a'r daflen yna i mewn efo chi wedyn i'r arholiad. Ond does na'm llawer o le i chi sgwennu. Iawn, tydyn nhw ddim yn caniatáu mwy na un ochr. Okay, so mae hwnna'n bwysig i'w nodi. Okay, a gofynnwch eich athro os nad ydych chi'n sicr bod yr athro nhw'n rhoi y wybodaeth gywir i chi wedyn. Iawn, nid sgript ydi o, ond yn hytrach falle, jyst chydig o eiriau neu chydig o bwyntiau bwled i'ch cadw chi ar drac wedyn. O'r gorau? Felly, anelwch at fod yn gwrtais, yn barchus, gwrando ar farn pobl eraill. Ceisiwch fod yn gadarnhaol gan geisio cynorthwyo eraill wrth ddatblygu'r sgwrs. A fel dwi wedi dweud o'r blaen, ceisiwch fod yn deg wrth wrando ar ddwy ochr y ddadl ac ymateb wedyn i'r ddwy ochr yn barchus. Okay? Ac unwaith fyddwch chi'n gwneud yr holl bethau yma, fydd na 10 munud wedi hedfan. Okay? Bydd eich athro neu'ch athrawes chi yn siŵr o ddeud wrthych chi faint o amser sydd gennych chi ar ôl ag ati. Okay? Iawn, felly ar y sleid yma, mae gennym ni wedyn, just checio bod chi'n gallu gweld y sleid. Reit yn y lle iawn? Ie. Ar y sleid yma, mae yna gyfle fan hyn i chi ymarfer chydig. Felly, mae yna 3 thestyn o be welai, oes, i chi ystyried. Felly, os ydych chi eisiau cymryd falle chydig o funudau rwan, jyst rhyw 2 funud, iawn i chi gael rhoi cwpl o bethau at ei gilydd, mae yna 3 thestyn yma. Yr un cyntaf, mae'r cyfryngau yn dylanwadu gormod ar bobl ifanc. Felly yn fanna, cyfryngau, reit, fedrwch chi ystyried cyfryngau cymdeithasol, newyddion, unrhyw beth sydd o'n blaenau ni ynde, ar y sgrin. A dylanwadu. Mae dylanwadu gormod yn awgrymu ni fel bod hwnna'n bod negyddol. Iawn, ydych chi'n meddwl bod y cyfryngau yn cael effaith negyddol ar bobl ifanc? Iawn, so gnewch chydig o nodiadau ar hwnna. Yr ail un, a ddylia holl ysgolion Cymru fod yn ysgolion Cymraeg. Iawn, beth i'ch barn chi ar hwnna. Wedyn tasach chi'n cael hwnna fel testyn, neu rhywbeth tebyg, mi fysa yna lwyth o ddata, llwyth o dystiolaeth yna i'ch helpu chi. Felly, a ddylia holl ysgolion Cymru fod yn ysgolion Cymraeg. Cofiwch, tydi pob un ddim. Ie, mae yna rhyw dros 350 ysgolion Cymraeg. I cyfrwng yn y wlad, mae yna bentwr o rei dwyieithog, mae yna rei Saesneg i cyfrwng, mae yna lwyth o wahanol ysgolion yn does. Ydych chi'n meddwl lle bob ysgol fod yn ysgol Gymraeg? Ac yn ola, a ddyla pobl ifanc o dan 18 oed gael pleidleisio. Iawn? Felly, dwi jyst yn mynd i ddiffodd y camera am funud bach, a dwi jyst yn mynd i roi chydig o funudau i chi i feddwl am y 3 thestyn yna, a pa fath o bethau sy'ch chi'n rhoi i fynegi'ch barn. Okay?
Reit, helo, gobeithio bod chi wedi cael cyfle jyst i feddwl yn fanna ac i roi eich chydig o nodiadau i lawr ar eich papur o ran man cychwyn. Chi'n gwybod? Felly mae'r testunau byddwch chi'n ei wynebu, fel dwi'n deud, dim ond un fydd angen i chi fod yn trafod, ond mae yna ddigon o sgôp, mae yna ddigon o gyfle i chi fod yn rhoi eich barn o'r gorau. Iawn, mi fydd yna ddigon o gyfle i chi fod yn gallu trafod. Iawn, fydd yna ddigon o bethau i chi sôn amdanyn nhw. Mae'n dweud yma hefyd, gofynnwch chi bobl eraill wrando arna chi a gofyn iddyn nhw fynegu barn yn onest, reit? Gan fod o'n arholiad, mae well gan rei bobl arholiadau lle maen nhw'n sgwennu, enghraifft, ydych chi'n gwybod? Mae well gan bobl arholiad fel hyn, lle mae o'n siarad, ond mae rei pobl yn mynd yn nerfus iawn. Felly os ydych chi'n berson sydd yn mynd yn eitha nerfus, fyswn i jyst yn eich annog chi i ymarfer o flaen y drych, recordio'ch hunan yn siarad, clywed eich llais yn ôl, ie? A bod chi'n ystyried beth yw'r meini prawf cyn cynllunio'r dasg, chi'n gwybod? So os awn ni nôl am 2 funud at y cychwyn, iawn, dyma'ch man ymchwil chi, reit? Lle mae cychwyn, wel, digon o ffeithiau, da ni ddim yn sgriptio, reit? A da chi eisiau sicrhau bod chi'n rhoi ystyriaeth fanwl i'r iaith ac i'r gwyrdeb iaith hefyd, chi'n gwybod? Ond wnaethon ni sôn chydig bach am hwnna yn y sesiwn diwethaf o llafar unigol. Felly mae chydig o hwnna'n berthnasol hefyd. Os ewch chi nôl ac edrych ar y treigladau yna, mi fydd rheini hefyd yn eich cynnal chi efo'r arholiad yma. Byddwch chi'n dysgu wrth eich camgymeriadau ac yn defnyddio pethau llwyddiannus neithoch chi eto. Iawn? Felly, just i ni gael recap bach sydyn, dyma beth sy'n angen i chi wneud, reit? Mi gewch chi gyfnod baratoi, iawn, mae hwnnw'n digwydd cyn yr arholiad, reit? Rhai gwersi, rhai dyddi anghynt. Mi gewch chi gyfle i wneud hynny o waith cartra ydych chi eisiau arno fo, okay? Dych chi ddim yn cael y testyn ar y diwrnod, dych chi'n cael y testyn ymlaen llaw a digon amser i baratoi. Ar y diwrnod dych chi'n cael eich recordio, mi fydd gynnwch chi chydig o funudau i sgwennu chydig o nodiadau, iawn, ond fel dwi'n deud, peidiwch â sgriptio, gwnewch chydig o bwyntiau bwled jyst i brocio'r cof. Okay? Mae eisiau'r drafodaeth fod yn naturiol ac yn glir. Cofiwch uwch sgil sy'n mynd i roed y marciau uchel i chi, ymateb i aelodau eraill yn y grŵp a datblygu'ch pwyntiau. Okay? Be da ni'n golygu bod datblygu pwyntiau ydy, yn y marn ni, rwyfo'r farn, credaf, gwneud eich pwynt, ond wedyn bod chi'n mynd ymlaen i ddeud oherwydd. Ia? Y rheswm dwi'n dweud hyn yw oherwydd. Sail dystiolaeth i gefnogi beth dwi'n dweud ydy hyn. Okay? So myddwch chi amdano fo mewn 3 cham. Be di'ch barn chi? Be di'r pwynt? Datblygu tystiolaeth. Pam da chi'n dweud hynny? Okay? A mae'r sbartyn a'r holl waith ymchwil da chi'n neud yn mynd i helpu chi'n fanna. Reit, mynegu barn yn glir gan gynnig rhesymau cyson. Okay? Gwnewch yn siŵr pan ydych chi'n ymarfer bod o'n gwneud synwyr i chi. Os di o'n gwneud synwyr i chi, bydd o'n gwneud synwyr i bobl eraill hefyd. Iawn? Mae hwnna'n bwysig ofnadwy. Tystiolaeth, da ni wedi sôn am hwnna eisoes, cynnig digon o tystiolaeth i gefnogi safbwynt. Sicrhau bod pawb yn cyfrannu, wel mae hwnna'n anodd i chi yn dydy. Un person da chi, a da chi eisiau gwneud eich gorau i chi'ch hun. Ond be swn i'n annog chi i grŵp fod yn dda, mae eisiau sicrhau bod gennych chi ddigon o gyfleoedd i ymarfer. A be dwi wastad yn dweud wrth y dosbarthiadau ydy, ceisiwch ffeindio cyfle i weld eich gilydd yn ystod amser cinio, yn ystod amser egwyl, neu hyd yn oed os ydych chi yn cael Teams, ddech chi'n noson cyn yr arholiad, ac yn jyst mynd dros cwbl o bethau. Iawn? Mwyaf naturiol, mwyaf cyffyrddus ydych chi efo'ch gilydd, hawsan y byd fydd o i siarad. Cadw o fewn 10 munud, iawn, mi ddylai bod eich athro chi hefyd yn cadw chi ar drac efo hynny, cos mi fydd eich athro chi'n cyflwyno chi'r dasg, yn cyflwyno rhifa arholiad, a byddwch chi'n dweud eich enwau. Okay? So ceisio cadw o fewn 10 munud. Ac efallai, fel dwi'n deud, os ydych chi yn cael Teams o flaen, cael cyfarfod Teams, neu Zoom neu beth bynnag, noson cynt, mae hwnna'n cadw cofnod o'r amser yn dydy. Felly byddwch chi'n gwybod os ydych chi wedi siarad am 10 munud. Trafod gwahanol agweddau ar y pwnc, a cheisio defnyddio cywair a Chymraeg cywir ar bob achlysur. So fel o'n i'n deud yn gynharach, os ydych chi wedi cael cyfle i baratoi ac i roed eich geirfa ar bapur, iawn, does na'm byd o'i le bod yr eirfa gynnoch chi
ar eich taflen nodiadau. O'r gorau. Felly, dyna ni. Os oes gennym ni ddim cwestiynau o'r gorau, mi fydd yna sesiwn eto lle fyddwn ni yn crynhoi y sesiwn yma am ymateb i'r arholiad a'r sesiwn ar y cyflwyniad llafar unigol. Felly cofiwch wedyn, mae'r ddau gyda'i gilydd yn rhoi arholiad llafar 30% i chi, a mae'r 30% yna wedyn yn gyfwerth yn rhan o'r TGAU Cymraeg Iaith i gyd. Okay? Felly fydd gennych chi 70% ar ôl, sef y ddau bapur fyddwch chi'n gwneud yn ysgrifenedig. Okay? Diolch yn fawr i chi am eich amser a pob lwc efo'r dasg.